Our Lady of Salvation, dulot ni Rose Valiente and family. Para sa kaumawan ni Saint Michael the Archangel asin Santo Niño, dulot man ni Rose Valiente and family. Para sa special intention, dulot ni Presi Makatangay. Sa kaumawan ni Our Lady of Salvation, dulot ni Mr. and Mrs. Virgilio Biares and family. Sa kaumawan, kan Manal na Cruz, asin man ni San Miguel Arcangel, gabos dulot ni Mr. and Mrs. Virgilio Biares and family. Para sa kaumawan ni Senyor Santiago, dulot ni Mrs. Susan Lanzuela and family. Pasasalamat dulot ni Mr. and Mrs. Albert Cagiron and family. Para sa mga kalag, gabos na mga kalag, dulot ni Nena Ebonite asin Antonieta Atchan. Para sa kalag ni Angelo, dulot ni Janessa Armenta Aquilina, dulot ni Antonieta Atchan. Candida E. Cayetano, Mr. and Mrs. Jezabel Lanusga and family. Carlos Sr., dulot ni Mrs. Susan Lanzuela and family. Cayetano E. Gregoria, dulot ni Noraline A. Javier. Gabos na mga kalag, dulot kan Apan and Gorecho family, asin Mr. and Mrs. Carlos Misola. Diosdado E. Emily, dulot ni Nena Ebonite. Florentino, dulot kan Apan and Gorecho family. Genevieve, dulot ni Charmy Ponesto. Hill, dulot ni Noraline A. Javier. Jerevic, dulot ni Mr. and Mrs. Salvador Ani and family. Julie Jr., dulot kan Tolentino family. Leoncio Jr. y Leoncio Sr., dulot ni Loraline A. Javier. Levina, dulot kan Elegado family. Lolita E. Rostom Sr., dulot kan Regalado Contreras family. Lourdes, dulot ni Mr. and Mrs. Carlos Misola. Mary Jane E. Efren, dulot ni Nena Ebonite. Gabos na mga kalag, dulot ni Mr. and Mrs. Jezabel Lanusga and family. Reggie E. Roberto, dulot kan Pontanares and Mendoza family. Roberto E. Dolores, dulot ni Mr. and Mrs. Olan Perinia and family. Santiago E. Fructosa, dulot kan Regalado Contreras family. Catalino, dulot ni Mary Catherine Buffet and family. Gabos na mga kalag, dulot ni Antonieta Atchan. Felicissimo Jr. E. Fruto, dulot ni Mr. and Mrs. Jose Ireno and family. Pasasalamat, dulot ni Mr. and Mrs. Nono Largoza, asin Mr. and Mrs. Christopher Azon. Kalag ni Virginia E. Pedro, dulot kan Cuadro family. Pasasalamat, dulot ni Zia Joanna E. El Cuadro. Mga kalag kan mga minasunod, Antonio E. Concepcion, Gavino E. Jovita, Julian E. Lilibeth, Ronnie E. Santiago, asinman ni Leticia. Gapos po dulot ni Jose Verango and family.
marhay na aga po giraray sa indo mga tugang. Ang liturhiya niya tungon yan, nagpapasabot kan katotoohan na si Kristo suminakat sa langit. Asin ini nagpapahayag man kan mensahe na kitagabos, kaipuhan man na maghingoha, na mabuhay sa kabanalan, tanganing kalaog man kita sa kahadaan nin Diyos. Ang kabanalan nangangaipo man nin tunay na pagsaksi digdi sa daga. Sa pagsaksi, yaon man ang pangapodan na ipagrukyaw ang marahay na bareta sa bilog na kinapan. Ipamibinyato sa selebrasyon kan Eucharistia na makamtan men yato ang grasya na makakapagpadanay sa tuya sa kabanalan. An sa tuya pong Santa Misa ngunya na pagkaaga, pangengenotan kan sa tuyang ginagalangan na kura paroko si Reverendo Padre Albert S. Orillo. Kaibahan po sa pagpaso iyo po ang mga communicants hali sa Nabos Central Pilot School. Matindog na po ang gabos sa pagpuon kan Santa Misa. Kita
Sa ngaran ka na Ama, asin ka na Aki, asin ka na Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Jesucristo kagurang nanta. Ang pagkamot kan Dios, asin ang pagkisumaro kan Espiritu Santo, mapa sa indogabos. Asin sa imong espiritu. Matugang niya na daw sa tuyang pinagseselebrar ang asensyon o pagsakat ni Jesus pagkatapos kan sa iyang pagkabuhay liwat. Ngunyan iyo an o kan Webes iyo an ika-40 aldaw pagkatapos kan Domingo nin pagkabuhay liwat, asin sa tuyang pinagseselebrar sa Domingong ini an sa iyang pagsakat sa langit. Alagad an aldaw na ini bako lang maituturing natong farewell party, kundi ini pagirumdum sa tuya na ang sa tuyang misyon bilang mga saksi ning kagurangnan nagpuon na. Ngunya na aldaw sa tuya man masasaksihan ang enot na komunyon kan mga aki sa manlain-lain na ugikan sa manlain-lain na barangay, sinda ang horing batch of first communicants ngunya na taon, sinama ako kay Jesus, asin urug pa sa pag-ako kay Jesus, sinda ay naapudan na maging padagos na saksi kan presensya ni Jesus sa kinaaman. Matugang ako untan sa taong mga kasalan, tangani magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos sa makakamhan, asin sa indaw mga tugang, ta nagkasala ako din mga kuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ako, makuring sala ako. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos ng Angeles, asin Santos, asin sa indaw mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurang ng Diyos. Maherak manlugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkuran. Amen.
kita. O Diyos na makakamhan, gibuwa kaming sa mga banal na kaugmahan magrokyaw, asin sa malulok na gawin in pagpasalamat magugma, tan pagsakat sa langit ni Kristo sa imong aki, iyon sa mong pagtalubo, asin kon sa inagduman ang kamuruwayan kan pamayo, duman inapod man ang paglaom kan hawa. Uli kay Kristo ang kagurangan niya mo sa imong aki, na kay ba mong nabubuhay asin nagahade, sa pagkasaro ka ng Espiritu Santo, Diyos agapos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po ang gabos. Bago suminakat si Kristo sa langit, ipinahayag niya na aakoon kan mga apostoles ang Espiritu Santo, ang kusog na matabang sa sainda, tanganing magin maimbod sinda sa pag-utob kan sa indang mga katungdan sa simbahan. Hinanyugon po niya to an enot na babasahon. Pagbasa sa mga gibo nin mga apostoles. Sa sakong enot na libro, namo tan kong Teofilo, inosip ko ang gabos na ginibo, asin itinukdo ni Jesus, poon sa kapinunan sagkod na siya, isinakat sa langit. Pakatapos na hinulitan niya ang mga apostoles na sa iyang pinili sa pasabong kan Espiritu Santo. Pakatapos kan sa iyang pagsakit, nagpahiling siya sa inda. Tinawan niya sinda nindakol na patotoo na siya buhay. Nagpahiling sa laog nin 40 aldaw, asin ipinahayag sa inda ang kahadean nin Diyos. Sarong aldaw, mantang sinda nagkakakan, tinugon sinda ni Jesus, "Dai kamo maghali sa Jerusalem. Halato nindo na maotob ang panuganin Ama na sinabi ko sa indo." Si Juan nagbunyag sa tubig. Alagad kamo, sa laog ni nagkapirang aldaw, bubunyagan sa Espiritu Santo. Kansinda nagkatiripon, ang mga disipulo naghapot sa iya. Kagurangnan, ngunyan mo na papakarayon ang kahadean sa Israel. Si Jesus nagsimbag, "Dai sa saindo ang nakakaisi kung anong panahon o anong aldaw ang itinalaan nin Ama sa iyang kapangyarihan. Alagad, aakoon nindo ang sarong kusog ang Espiritu Santo, ang mahilig sa indo, tanganing kamo maging sakong mga saksi sa Jerusalem, sa bilog na Judea, sa Samaria, sagkod sa mga puro kan kinakban." Pakasabi ka ini, nahiling siya ninda na nag-iitaas, sagkod na matahoban kan panganoron. Mantang sinda nagtitingkalag sa langit, nahihiling siya na nag-iitaas. Duwang lalaki na ang gubing maputi, tuminaid sa inda asin nagsabi, "Mga taga Galilea, ta daw ta kamo nagtitingkalag sa langit? Ining Jesus na hali sa indo, isinakat sa langit, mabalik, siring na siya, nahiling nindo na huminali."
Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio ang satong simbag. Mag-awit sa Diyos, Alleluia, awit nin kaugmahan. Mag-awit sa Diyos, Alleluia, awit nin kaugmahan. Mag-urupak kamo, gabos na banwaan. Kantahon sa Diyos, mga awit nin kaugmahan. Huli taorog kahalangkaw an kagurangnan. Dakulang hade sa bilog na kinaban. Mag-awit sa Diyos, Alleluia, awit nin kaugmahan. An kagurangnan, suminakat kaiba an awit na maugma. An kagurangnan, kaibatanog nin trompeta. Mag-awit sa Diyos, mga awit nin kaugmahan. Mag-awit sa satong hade, mag-umaw sa iya. Mag-awit sa Diyos, Alleluia, awit nin kaugmahan. Ang Diyos, iyo an hade kan bilog na kinaban. Salmo nin kaumawan sa iya awiton. Ang Diyos nagahade sa mga banwaan. Ang Diyos nagtutukaw sa iyang banal na tukawan. Mag-awit sa Diyos, Alleluia, awit nin kaugmahan. Si Kristo suminakat sa langit, asin luminaog, sa mamurawayon nakahadean. An Espiritu, iyo man an matabang sa tuya, tanganing makahiras man kita, sa kamurawayan nin kagurangnan. Hinanyugon po niya to an ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Efeso. Itao lugod sa indukan Diyos ni Hesu Kristo na satong kagurangnan, amanin kamurawayan, an Espiritu nen kadunongan asin pakasabot, kung ano ang ipinahayag, tanganing tunay siyang mamidbidan. Liwanagan niya lugod ang mga matanin sa indong isip, tanganing mahiling nindo kung ano ang paglaom na pinag-apudan sa indo, kung ano ang kayamanan kan kamurawayan na sa iyang itinuga sa ipinamana sa mga banal, asin kung anong kadakulaan kan kapangyarihan na ginamit niya para sa sato na mga nagtutubod. Ini masasabi nindo, huli sa kapangyarihan na ginamit niya kay Kristo, kan binukay niya liwat sa mga dan, asin pinatukaw sa iyang tuo sa kalangitan, urog na halangkaw kaysa mga prinsipado, potestad, virtud asin dominasyon, halangkaw kisa arinman sa kinakban na maabot. Ang gabos na bagay na sa iyang ibinugtak sa irarom kan mga bitis ni Kristo, na ginibong hade gabos, pamayo kan simbahan, na iyo ang sa iyang hawak, kapanoan niya na nakakapano sa bilog na linalang. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog na po ang gabos sa pagrukyaw kan Ebanghelyo.
kan kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong Espiritu. Ang pagbasa kan banal na ebanghelyo sosog San Lucas. Kamarawayan sa imo kagurangan. Si Jesus nagsabi sa inda, susog sa nasusurat, ang Mesiyas magtitios, sa ikatulong aldaw mabubuhay liwat, asin sa ngaran niya, irorokyaw ang pagsulsol, asin kapatawaran ni mga kasalan, para sa gabos na banwaan, puon sa Jerusalem. Kamo mga saksi kay ni gabos, ngunyan ipapadara ko sa indo, ang panuga ninsa kong ama. Maghalat kamo sa banwa, sagkod na panoon kamo, kan kapangyarihan na hale sa itaas. Pagkatapos, dinarasinda ni Jesus sa Bitanya. Initaas niya ang sayang makamot, asin binindisyonan sinda. Mantang nagbebendisyon, nagpaaram, asin isinakat sa langit. Sinamba siya ninda, asin nagpuli sa Jerusalem, pano nin kaugmahan. Nag-umaw, asin nagpasalamat sa kagurangnan. An marhay na bareta kan satong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Matukaw po ang gabos. Diyos maray na aga po sa inyong mga tugang, urog ng gayo sa mga first communicants ta, asin ang sa indang mga magurang. Ngunyan aldaw sa tuyang pinagseselebrar ang pagsakat ni Jesus sa langit. Sa katotohan, ang ika-40 aldaw, iyo kan kaaging Webes. Alagad, pinagseselebrar ang pagsakat ni Jesus sa langit, at least digdi sa tuyang nasyon, asin sa iba pang mas pinili nila na ang nearest Sunday or ang Sunday after Thursday of the Ascension, iyo ang aldaw kan pagselebrar kang pagsakat ni Jesus sa langit. Asin ngunyan, iyo man ang World Communications Sunday. Pinagseselebrar niya to an aldaw o an Domingo para sa komunikasyon. Namumuta ng mga tugang, siring sa sinabi ko kan kapinunan, kan misa, although ini ang pagsakat ni Jesus sa langit, yaon ang mood na garo nagpapaaram, si Jesus nagsakat sa langit, marayo sa satuya, asin magiging harayo sa satuya. Pwede sir na siring ang satuyang kaisipan na kita babayaan o babayan ang sayang mga disipulos, asin maduman sa harayong lugar na inaapod tang langit. Alagad, dapat taw ang taning emphasis sa aldaw na ini, sa pagsakat ni Jesus sa langit, iyo ang pagpapasa sa tuya kan baton na kaipuhan niya itong gibuhon o tapuson, punan o asin tapuson ang sa iyang ginibo digdi sa kinaaban. So, it's our turn. Pag ipinapasa sa tuya ang baton, but sabihon, kita tinataw ang kang kapangyarihan, nagibuhon, asin punan, asin gibuhon, kung ano ang sa iyang tinapos. Iyan ang pagpapasa kang baton sa satuya. Kaya sa Ebanghelyo,
Inaapudan kitang maging saksi kan gabos na sa iyang ginibo. Dahil pwede na all our life, garo kita mga passive spectators, mga taga-masid sana. Oh? Kaya sa mga babasahon na hinanyog, ano ang hinihiling nindo sa langit? So, the work must begin. Kay puhan na punanta ang trabaho na iniata sa tuya ning kagurangnan. Ang mga babasahon ngunya da Domingo sa pagsakat ni Jesus sa langit, nag-aandaman sa tuya kan paghilig kan Espiritu Santo. Katunayan, ngunya na aldaw, halos iyon na ang ikatulong aldaw kang nobena sa paghilikan Espiritu Santo. Aram niya to padagos na sa Domingo, iyo na ang Pentecostes o ang paghilikan Espiritu Santo. Kaya ang tema kan mga babasahon, nag-aandam sa tuya sa aldaw na iyan sa pagdatong kan Espiritu Santo. Asin sinabi sa tuya sa Ebanghelyo, kamo mga saksi kan gabos na mga bagay na ini. Asin sa kuyang ipapadara ang promesa kan Ama. Alagad magdanay kamo duman sa syudad hanggang sa kamo baduan kan kapangyarihan nagikan sa itaas. So ang mga tataramo na ini sa Ebanghelyo nasusugki San Lucas, nag-aandam kan sa tuyang puso asin isip kan aldaw na iyan ng pagdatong kan kagurangnan. Ngunyan aldaw ining mga aki maako kan Eucharistia an hawak kan sa tuyang kagurangnan. Sana bako lang ini ang First Communion, ini ang kapinunan pasana, kaipuhan na dagos-dagos na magkaigwa kita ning debosyon sa Eucharistia asin magtalubo ang mga aking ini sa pagkamuot sa mahal na Diyos. Kanakaaging piyesta, nagkaigwa po kita ning pagkumpil na kung sain inako ninda ang balaog kang Espiritu Santo. Sinda inaapod na maging saksi kan ginibo ning kagurangnan. Asin ang Espiritu Santo iyo ang magpapakusog sa sainda. Alagad ang mga momentong ini sa buhay nin tao, bakong mga momento na pagkatapos tang inako ang sarong sakramento, lilingawan ta na, tapos na. Oh? Minsan araw kayan ang nangyayari. Pagka First Communion lang talaga. Mayong Second Communion, dahil na nga nagsisimba kung Domingo. Siring man sa nagkumpil, pinagkumpilan. Pagkatapos kang kumpil, na-fulfill na so obligation, pero ano na sinda? Ano daw sinda naghihinguha lamang na maging tagapagpatutuo kan espiritu na sa indang inako sa indang pagkabuhay, na maging tagapagpahayag kan tataramo ning kagurangnan. Oh? Minsan mga one-time event lang ining mga pangyayaring importanteng pangyayari sa tuyang pagkabuhay. Dapat ini dagos-dagos and consistent. Salamat sa mga magurang ta yaon an sa indang pagmauot na ining mga aki makaako kan mga sakramento kang simbahan. Alagad liwat ipinapagirumdum ko na dai pa po nagtatapos ang trabaho kan mga magurang na magtukdo sa saindong mga aki. Even now, dai po ako sure kung aram na kan mga aking ini ang Our Father o Amanyamo, tara kagurangnan pag umawon. Alagad,
tinatao ko ang benefit of the doubt na aram ninda. Pero I'm sure, kung ako magtaon ng exam sa mga aking ini, kadakol digdi, dae aram ang prayers. Oh. Kaya this is a challenge, bako lang sa mga katikista, taan mga katikista, they sinda all the time, kaibahan kan mga aki. Ang mga magurang, iyo an oral daw na kaibakan mga aki. Day pa po tapos, ang sa indong trabaho, bilang katikista, bilang tagapagtukdo sa indong mga aki. Hubin pa, lumbod pa, ang sa indang naaraman. Aram ko na, maski yawn ang paghinguha kan mga katikista, kan simbahan, pero hanggang dai maglaan ng panahon ang mga parents sa indaing mga aki. You know what to expect sa mga aki. Kaya, ang sa indong Kristiyanong katungdan sa mga aki, dahil pa po nagtatapos sa mga pag-ako kan sakramento. Tutuklaan po, mahanap po kita ng panahon na bako lang sa pagpangaji, kundi sa pagsasabuhay kan katukdoan ng kagurangnan. Mayo pong plan B ang kagurangnan. Only plan A. Ang plan A na iyan, kamo. Plan A, na ang matukdo sa mga aki, pagkatapos na siya magsakat sa langit, iyo ang mga binunyagan, urog na ang mga magurang. Mas dakula po ang sa indong katungdan. Bako lang pong material na bagay, bako lang paghinguhan na makakakanaan mga aki 3 times a day. No, may spiritual na obligasyon pa po kamo sa indong mga aki. Of course, maisip kita na mayo akong kakayahan, kulang ang sakong kaaraman sa mapapadapit sa Diyos o sa mga katukduan kan simbahan. That is why, yaon man po sa tuya na tawang taning atensyon ang pagsabot niya to kan mga katukduaning kagurangnan. Oh? Kaya sa tuyang pinagpo-promote po ang pagbasa kan Biblia, na iyo ang mga masunod tang mga proyekto sa simbahan, ang pag-establish kang SKK o Basic Ecclesial Communities sa radit na komunidad na nagpapangaji asin nag-aadal. Because I must accept na ako bilang padi, day ko kamugabos maaabot na tangani na magtukdo saro-saro. And of course, hinahagad ko ang tabang kan mga katuwang sa parokya, ang Parish Pastoral Council, Barangay Pastoral Council, ang mga katikista, tanganing maisakatuparan ta ini mga plano para sa bilog na parokya, sa mga barangay, asin sa mga saradit na sulok kan sa tuyang parokya na maabot, tanganing kita gabos magtarabangan sa pagsabot kan mga tataramon ning kagurangnan. Day po sabat ang pagsimba nindo sarong beses sa sarong bulan sa barangay. Oh? Kadakol pa kitang dapat na nagibuhon bilang mga binunyagan. Asin sa huring aldaw kan sa tuyang pagkakabuhay, hahaputon kita ning kagurangnan, ano ang naginibo mo bilang sarong Kristiyano, bilang sarong Katoliko? Ano lamang ang ginibo mo? Oh? Pero kita nagsasarik sa tabang kan Espiritu Santo. Day kita magluya, ninhulita, ang Espiritu Santo ang magtatao sa tuya ning giya, asin kusog, tanganing magibutaan gabos na ini. Kan aldaw kan Pentecostes, ini ang ginibo kan Espiritu Santo. Sa paghili kan Espiritu Santo, ang mga disipulos na dating takot, maluya, nagkaigwa ning kusog, tanganing ibalangibog, ang marhay na bareta ning kagurangnan sa gabos na runa kang kinaban, maski peligroso, ang sa indang dinudumanan, alagad, tinawan sinda kang kusog, kan Espiritu Santo. Kaya namumutan ng mga tugang, buksan taan sa tuyang puso,
ang satuyang isip, ang satuyang buot, asin ang bilog niya tong pagkabuhay. Sa tabang kan Espiritu Santo, ninhulita siya ang magtatao sa tuya, kan direksyon, kan giya, tanganing kita, siring kay Jesus, makaabot man sa kamuruwayan kan langit, sa aldaw, kan satuyang pakisumaro sa kagurangnan. Amen. Matindog po. Matindog po ang gabos. Nagtutubod ako sa Diyos amang makakamay. Paglalangkan langit asin daga, asin ki Jesu Kristo, aking bugtong niya, kagurangan ta. Ipinangidam uli kan Espiritu Santo, namundag ki Birhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinago sa krus nagadan asin ilinubo. Uminilig sa mga gadan, kay katulong Allah, namuhay liwat halis sa mga gadan, suminakat sa kalangitan. Nagtutukaw sa too, ang Diyos amang makakamay, aleluman mabalik sa pag-ubog, ang mabuhay asin mga kalan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parokwakinabang nin mga santo, sa pagpatawad nin mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasaturan. Ngunyan aldaw ning paglaom asin panuga, buksan niya to ang satuyang puso sa Ama, nan sa iyang kapangyarihan, naghihimo sa satuyang buhay, asin hagadon taan sa iyang tabang, sa satuyang mga kaipuhan. Ang simbag kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang Santo Papa asin mga obispo, pakusugon kan Espiritu na mabuhay sinda, susug sa indang halangkaw na katungdan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing maging mabunga ang mga paglapigot kan mga misyonero na nagaharubay kan Ebanghelyo sa bilog na kinaban, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing sa bagsik kan Espiritu nin katuninongan, kaoroyonan asin kapatawadan sa sauyang mga harong, malampasan niya to ang mga kahorasaan,
asin pag-imon na nakakaolang sa sauyang pagkaminuroot mootan. Ipamibinyatos sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an mga nagahelang, dai magluya an buot, kundi makakuanin paglaom, asinranga sa pagsakat kan kagurangnan sa langit. Ipamibinyatos sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an mga namomotan niyatong gadan, makahiras sa kapanoan nin buhay ni Kristo. Nangunya na aldaw, nagbalik sa Ama. Ipamibinyatos sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. O Diyos, sa muyang Ama, itinaumoan sa imong aki bilang giya sa paglakbay niya mo sa kinaban. Tabangi kaming makasunod sa iyang linakawan, tanganing makalaog kami sa imong kahadayaan. Huli kay Kristo na samong kagurangnan. Amen. Matukaw po ang gabos.
dumdado. Narito ako, naghihintay sa utos mo. Lahat ng yaman ko ay alay ko sa'yo. Ikaw ang tanging buhay ko. Magpamibig ang matugang, tangani ang sakwasin sa indong atang, magkanigong akoon kan Diyos amang makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnanan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamarawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan kami mapakumbabang nagdudulot nin sakripisyo, para sa pagmuraway kan pagsakat sa langit kan sa imong akingunyan. Warasa namimibi kami, nahuli kay ning urog kabanal na pagpati na raotauhan, makabangon kami pasiring sa kalangitan. Huli kay Kristo na samong kagurangnan. An kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu, itaas ang mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matano sa sinakakaligtas, na dana asin minsan saen. Magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkuran. Ulitan kagurangnan na sa Jesus, hade kan kamurawayan, kagdaog kan kasaalan asing kagadanan. Sa tubang kan mga nagngangalas na angheles, suminakat ngunyan sa kaitaasan ning kalangitan. Pagultanan kan Dios asin mga tao. Hukom kan kinaban asing kagurangnan kan mga kabagsikan. Bako tanganing talikdan an hamak ming kamugtakan. Kundi tanganing magsarig kaming mga kabtang niya na masunuduman kon sain siya nag-enot sa mong pamayo asin ginikanan. Kaya sa labilabing kaugmahan kan Paskwa, nag-uugmaan gabo sa bilog na kinaaban, patingani ang mga langit no na virtudes, asin mga angheles na potestades. Nag-aawit kan himno kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi. Banal, banal, banal ang kagurangnan, Diyos din mga hukbo. Ang langit asin daga, manukan sa imo kamurawayan. Hosana sa kaitaasan, madalanan minaligid sa maragkat kagurangnan. Hosana sa kaitaasan. Kagurangnan, ikananggadan banal, asin ang gabos na linalang na inaataman mo, maninigong mag-umaw sa imo, hulita sa imong aki, sa mong kagurangnan, sa Jesucristo, sa bagsik asin kusog ka na Espiritu Santo. Binubuhay asin pinapabanal mo ang gabos, asin da ikan nag-uuntok sa pagtipon kan banwaan para sa imo, tanganing puon sa pagsirang sagkod sa pagsulnop kan saldang, malinig na atang ikadulot sa imong ngaran. Kaya kagurangnan kami nakikimahirak na nag-aarang sa imo,
na ining mga atang na dinarami sa imo tanganing mabendisyonan, papagkanig ko ang pabanalon, kan iyo man sa ng Espiritu, tanganing maginhawak asin dugo, kan sa imong aki sa mong kagurangnan, si Jesu-Kristo, sa iyang pagbuot, sineselebrar mi ining mga misteryo. Takan banggina siya pinasaloiban, nagkuanin tinapay asin pagpasalamat sa imo, nagbendisyon, binaak, asin tinao sa mga disipulos na ansabi, magako kamo gabos asin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawa, naidudulot para sa Indo. Siring man pakapawanggi, pagkuanya ning kalis, asin pagpasalamat sa imo, nagbindisyon, asin tinao sa iyong mga disipulos na ansabi, magako kamo gabos, asin maginom kaini, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuluson para sa Indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubo. Pagkagadan mo, kagurangan, ipinapamareta niya mo. Ang pagkabuhay mo, iwan, ipinapahayag, sa kona ikaw Kaya kagurangnan kami na nagroromdom kan nakakaligtas na pasyon kan sa imong aki, asin kan makangalas-ngalas na pagkabuhay liwat, patin pagsakat sa langit. Siring man kaming nagahalat kan sa iyang ikaduwang pagdatong. Nagpapasalamat na nagdudulot sa imo kaning buhay, asin banal na sakripisyo. Liling niya, namimibi kami, ang dulot kan sa imong simbahan, asin sa pagmidbid mo kan ostya, na sa pagsakripisyo kaiyan, minaot mong maulian buot, itugot mo na kaming binabago kan hawak kasindugo kan sa imong aki, pano kan sa iyang Espiritu Santo, maabtan man lugod na sarong hawak, asin sarong Espiritu ki Kristo. Gibuho niya lugod kaming daing sagkod na dulot sa imo, tanganing kaibakan sa imong mga pinili, makamtan mi an pamana, enot kaibakan urog kapalad na Birhen Maria, ina kan Dios, ni San Jose na sa iyang esposo, kaibakan mga apostoles, asin mamurawayo na martires, patinggabo sa mga santos, sa danay nindang pagsurog sa atubang mo, nagsasarig kaming matabangan. Ining ostya kan sa mong pakipag-ulian, namimibi kami kagurangnan, makapauswag manlugod, kan katuninungan asing kaligtasan sa bilog na kinaaban, an sa imong simbahan na nagbabaklay sa daga, papagkanig ang magsarig sa pagtubod asin pagkamot, kay bakan sa imong surugoon, si Francisco na samong papa, kan samong obispo si Rolando, kay bakang gabos na obispo, asin gabos na klero, asin kan bilog na banwaan na tinipon mo. Kaugayi ang mga panuga kaining pamilya na binuot mong makiatubang sa imo. Maugayo na Ama, kay raking pagsararua sa imo ang gabos mong aki, sa inman sinda nakawarak. Ang mga tugang niya mong gadan, asin ang gabos na nagpapagaya-gaya sa imo,
na nagtalikod na sa panahon na ini, mabuot mong akuon sa imong kahadayan. Naglalaom kaming makakaduman, tanganing sarabay kaming mapano sagkud paman kan sa imong kamurawayan. Huli kay Kristo sa mong kagurangnan, sa paagi niya, iwinawaras mo ang gabos na karahayan sa kinaban. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa ilo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natugduan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos non nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Agawa kami sa gabos na marao, namimibi kami kagurangnan. Warasan sa mga daw niya mo ang katuninungan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkahera. Magindanay nakalingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami naghahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas,
na si Jesu Kristo. Sa imo ang kahadean, asinan na pangyarihan, siring man ang kamurawayan, sa mga Yesu Kristong kagurangnan, ika nagsabi sa imong mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa Indo, ansa kong katuninungan itinataw ko sa Indo. Are pagilingan sa mong mga kasalan, kung ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanig na siya mapatuninong asin magkaburonyog, sosog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kang kagurangnan, danay na mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarawan kamo kang tanda ning katuninongan. Nagpapanan mga kasalan ang ginapan. Pero ni Diyos kahirapi kami. Pero ni Diyos na nagpapara ang mga kasalan at ginapan. Pero ni Diyos nahirapi kami. Pero ni Diyos na nagpapara ang mga kasalan at ginapan. Pero ni Diyos nawi kami katuninungan. Magluhod po ang gabos. Uyan, Kordero kan Diyos, uy nagpapara kan mga kasalan kang kinaban, paladan mo inapod sa pamanggikan, Kordero. Kaguranganan, bako akong maninigo na ikamagdagos sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sa naasinan sa kong kalagma o umayan. Hawak ni Kristo. Amen.
likha. O Diyos na makakamhan sa kutpaman, na nagtutugot sa mga yaon sa daga, na makinabang sa mga Diyos no na misteryo, namibibi kami, warasan, nan pagkamot kang Kristiyanong kaimbudan, magdarasa mo duman, kung sayin ang samong pagkatawo yawan sa imo, huli kay Kristo na samong kagurangnan. Amen. Magula po kita para sa nagkapirang anunsyo. Inot po, igwa pong second collection. Abot ko pong paliwanag. Ngunyan po yung ang Word Communication Sunday, as in ang Domingong ini, minibitbit niya tong aldaw kan komunikasyon. Huli kay ni an Office for Communications kan sa tong Archdiocese sa paagi ni Padre Louis Oxiano. Padagos na naghahagad kan sa tuyang asistensya kaya sa indang ministry bilang tabang nyato sa indang ministeryong ini. Napaka-importanteng ministeryo digdi sa tuyang simbahan. In connection man po digdi sa tuyang parokya, aram tana igwa kitang Social Communications Ministry, asin ang sa tuyang mga kaubayanan, mga members kang live streaming ministry, around 9 of them, nag-attender po kang pinagkondusir na Archdiocesan Communications Ministry Seminar duman sa St. Jude Tadeos kasuhapon. Kaya ini sa pagmawod na pakulang sinda simpleng nagdadara sa tuya kan misa asin mga aktibidades sa digdi sa simbahan, alagad sarong ministeryo na pano kan espiritu kan paglilingkod bilang mga tagapagpahayag kan karahayan ng kagurangnan through social communications and live streaming ministry. Ikadua po, ngunyan na Domingo, pit sa 29 kan Mayo, huring Domingo, gigibon po ang Reyna Elena. Asin igwa po ning coronation rites ngunyan na hapon, alas 2. Asin igwa na po, tinugutan ko na po na magkaigwa kita kang foot procession sa gala, pagkatapos kan alas 4 misa. Asin igwa man po nin kutilyon, pagkabanggi pagkatapos kang alas 7 mesa, Santa Misa pag alas 7. So, yan po ang satuyang ini-expect mo niya na aldaw. Asin, in connection man diyan, siyempre po kay puhan ang patio, kaya mayo ning parking pagkatapos pa ngunya na hapon. Pagkatapos kang huring misa ngunya na agad ay natutugutan na mag-park sa patio to accommodate procession ngunya na hapon. Asin ini pong huri anunsyo nang banggit na sa kapinonan alagad para sa mga medyo day naka-amay, naka-abot sa misa. Ini po manungod sa satuyang pag-repair kan kisami kan simbahan. Ngunya na semana sa paglawgan bulan na Hunyo, magkakigwa po nin pag-repair sa kisami, especially ining inuta na parte. Ini po for safety kan gabos, kaya kay puhantaw aning atensyon tulos, kaya pansamantala po ang misa tagigibuhon duman sa kabangang parte kan sa tong simbahan. Kaya pinakikiulayan mi si mga kakasalon. This is unexpected. Kaya pagdispensa sa mga kakasalon, may kakaigwa po ng kadikit na adjustments. Aram ko po na gusto nindo na magpaso hanggang altar, pero data po madidelay ining repair kang kisami. So hopefully kung posible, kung gusto nindo huralabang paso, pwede man i-endorse mi kamo sa nearest na simbahan o parokya para sa inyong kasal, or otherwise kung tugot ka mo, kakasalong ka mo, pero
dyan lang sa Kabangang Partikan sa tuyang simbahan. Although igwang nagtugot, igwang man nagpili na kung bakante sa ibang parokya, pinili ninda. So sa muya pong pagdispensa, this is unexpected, kaya kintana katupmi pa na isabi, kailang upon discovery, immediate po, urgent po ang kaikuhan na atensyon digyan sa tuyang kisame. So, yan po ang gabos. And lastly, sa tuyang pasalamatan ang mga katikista, since ang mga magurang sa pagdarakan sa indang mga magurang for this first communion. Congratulations sa tuyang mga aki. So, igwa po ning picture taking immediately after the final blessing. Enot ang mga kababaihan, then mga kalalakihan, asin ngamin. Amo po, matidog na po kita. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. asin benisyonan kamo kan Dios na makakamhan, an Ama, asin an Aki, asin an Espiritu Santo. Amen. Tapos ang bisa, lakaw sa katuninungan ni Kristo. Salamat sa Salamat Diyos. Congratulations. Lakaw sa mga dalaling ginamang, si Jesus daon sa mga katauhan, kayo ani Maging nasa detaas po sa mga communicants, mga babayi, sa mga babayi mo na tabi. Sa mga babayi, mag-ready na sa mga lalaki. So iba nini sa dinakamotaas.